Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Yawm Xyooj. Hnub no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg rau peb tau mloog ua ke lom zem. Txoj dab neeg ntawm no yuav hais txog Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd tua poj ntxoog. Txawm tias kuv piav tau qhov twg tsis zoo thiab tsis raug nej leej twg siab los ho thov zam txim thiab. Puag thaum ub nyob rau lub zos Cuam Kaus, lawv lub zos ntawd kuj yog lub zos muaj muaj cua na nyob rau xab maim ntawd ces lawv txawm muab lawv lub zos tis mus lub npe hu ua zos Cuam Kaus. Nyob rau ntawm lub zos Cuam Kaus ntawd no mas nws kuj nyob rau nram qab zog mas nws kuj tiaj tiaj na, thiab nws kuj muaj ib tug dej loj. Tus dej loj ntawd lawv kuj muab tis npe hu ua dej Cuam Kaus. Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd ib kwv tij ntawd, nkawd txawm los tom qab rau hauv lub zos Cuam Kaus hauv. Ces zaj nyob ze rau ntawm zos ntawd es lub tiaj ntawd ces sawv daws yeej muab coos ua liaj tag lawm. Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd kuj txawm tsis muaj liaj ua. Nyob rau ntawm lub zos ntawd, nyob rau ntawm tus dej Cuam Kaus ntawd nyob rau yav pem hauv pem nws muaj peb tug dej los mus sib tshuam, mas los mus ua ib tug loj loj ntawd na. Ces tus ntws los rau mus sab laug, tus nws ntws los sab laug ntawd ces tus ntawd nws ib nyuag loj zog ces tus ntawd mas lawv yeej muab hu ua dej Cuam Kaus. Ho muaj ib tug ntws nws ntws los zaj nruab nrab ntawd, tus ntawd ces nws yog ib tug dej uas muaj tsis muaj xuab zeb, ces lawv txawm muab tis hu ua dej xuab zeb. Ho tus ntws los rau sab xis ntawd nws kuj yog ib tug dej uas muaj muaj cov xyoob qeeg na, tej zaum nej yuav paub thiab txog xyoob qeeg, ces lawv txawm muab tus dej ntawd hu ua dej xyoob qeeg. Nyob rau pem tus dej xuab zeb pem es yav pem hauv pem no mas nws txawm muaj ib lub tiaj zoo liaj thiab. Ces Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd los tom qab los, ces nkawd txawm tsis muaj liaj ua nyob ze zos ntawd. Ces nkawd txawm txiav txim siab mus ua liaj nyob rau pem tus hauv dej xuab zeb pem. Mus nram zos no rau pem hauv dej xuab zeb pem mas nws kuj tsis deb npaum cas thiab na. Mus kom txog pem lub tiaj pem mas nws yuav mus li thaj tsam li, yog tias yus mus ceev ceev no mas yuav mus thaj tsam li 2 xuab moos xwb txog lawm. Ho yog tias cov mus qeeb no ces poj niam me nyuam no ces lawv yuav mus li 3 xuab moos mas thiaj yuav mus txog rau pem nkawd daim liaj. Ces Cab Leej thiab Kaim Dub nkawd txawm txiav txim siab mus ua liaj nyob rau pem, yog tsis ua liaj nyob rau pem ua teb xwb ces ib xyoos nco laib ua ib qho ces muaj ntsis nyuaj thiab ces txawm txiav txim siab mus ua liaj. Ces nkawd txawm mus pawg liaj nyob rau pem tus hauv dej xuab zeb pem. Nkawd kuj mus ua tau ob xyoos kuj tsis muaj dab tsi li thiab na, kuj ntsib tau xwb. Nyob rau ntawm tus dej xuab zeb ntawd mas nws kuj yog ib tug dej muaj muaj ntses thiab na. Ces nyob rau xyoo thib peb ntawd, Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd txawm pais yuav pib ua liaj dua. Nkawd txawm mus pw nyob rau pem liaj. Ces txawm muaj ib txiv tub nkawd tuaj txhom ntses raws tus dej xuab zeb ntawd, nkawd txhom ntses tuaj mus txog pem Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd daim liaj. Nkawd txawm pom Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd nyob rau pem tsev liaj ces nkawd txawm mus rau pem, nkawd txawm mus nrog Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd tham pem ua si nyob rau pem. Ces ib txiv tub ntawd nkawd txawm hais rau Kaim Dub hais tias, Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd hais tias, Ua Kaim Dub thiab Cab Leej, neb tuaj ua liaj nyob puag pem no es nram tej hav dej nrad es muaj dab tsi dawb khaub khaum noj cuag tsi xwb, yog xav mas ntxim yog poj ntxoog lawm, neb tsis ntshai los yog ua cas, thiab neb yeej tsis pom dab tsi li los yog ua cas? Ces Kaim Dub txawm tsis cia li thiab ho Kaim Dub txawm hais tias, hais lus khav theeb zog thiab txawm hais tias, Tsis ntshai li, poj ntxoog ces pom yuav muab txhom ua xwb ntag. Kaim Dub txawm hais li no, hais lus khav theeb li no ces xyov yog poj ntxoog nyob ze, poj ntxoog hnov thiab los yog ua cas li. Ib nyuag pliag thaj tsam yav li 4 moos ntawd ces ib txiv tub ntawd nkawd kuj lig lawm ces nkawd kuj los mus tsev lawm. Ces hmo ntawd ces Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd txawm pw nyob rau pem tsev liaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv cov los ua ntej no mas lawv kuj muaj phom Hmoob los yog phom dub ntawd na, ho Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd mas nkawd kuj txawm tsis tau muaj phom, nkawd kuj ua hneev coj mus tua nas tua noog tej ntawd xwb. Ces nkawd kuj mus tua lawm ob peb tug nas thiab ob peb tug noog thiab nyob rau hmo ntawd. Ces thaum yav tsaus ntuj ntawd, Kaim Dub txawm muaj ntsis nkees ces Kaim Dub pw ho Ceb Leej nws kuj yog tus kwv ces nws kuj los mus ua hmo rau nkawd noj, dob nas thiab los mus tseev nas, tseev noog ua hmo rau nkawd noj. Ces Kaim Dub mus pw nyob rau tid lub txaj ua cas muaj dab tsi los tshum Kaim Dub nraub qaum. Nyob rau hmo ntawd mas nws kuj yog ib hmo uas qa ib hli thiab na. Lub sij hawm poj ntxoog los tshum Kaim nraub qaum ntawd mas nws kuj tsis tau lig mus cas thiab, nyuam qhuav yog 7 moos 8 moos ntawd tsaus ntuj ib nyuag pliag ntawd xwb na. Ces poj ntxoog pheej los tshum Kaim nraub qaum ces Kaim pheej tias, Dab tsi pheej tshum kuv nraub qaum lub ne? Kaim pheej muaj ntsis yws li ntawd ua cas Cab Leej nyob tom no, Cab Leej pheej hnov Kaim yws ntawd Cab Leej ntsia na, ua cas pheej muaj leej twg cev pa sab nraum zoov los tshum thaub lawm ces rov qab los tshum, thaub lawm ces rov qab los tshum ces Cab Leej txawm tias, Tij Kaim, los tom no kuv hais koj. Ces Kaim txawm sawv mus rau tom Cab Leej ces Kaim txawm tias, Hais dab tsi? Cab Leej hais tias, Koj tias muaj dab tsi tshum koj no puas yog? Kaim txawm tias, Yog. Cab Leej tias, Tij Kaim, kuv pom dab tsi pheej cev pa nraum zoov tshum tiag. Kaim tias, Puas yog mas? Cab Leej txawm tias, Yog kawg. Kaim mas yog ib tug neeg uas siab tawv heev na. Poj ntxoog xwb ces Kaim yeej tsis ntshai li ntag. Ces Kaim txawm hais kom Cab Leej mus pw nyob rau tid es yog tias tshum tshum tus twg tshum lawm no ces kom Cab Leej co tes es Kaim tawm taw mus saib seb yog dab tsi. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Cab Leej txawm mus pw nyob rau tid. Ces Kaim los nyob tom no tseev nas. Cas nyuam qhuav pw kiag tau li ob peb nas this xwb ua cas tseem sib tshum tshum Cab Leej nraub qaum lawm ntag. Cab Leej txawm co tes rau Kaim. Ces Kaim yeej, thaum ntawd mas Kaim yeej txib rau ib rab riam na. Ces Kaim txawm maj mam tawm nyas tawm rau sab nraum zoov. Kaim tawm mus txog nraud Kaim ntsia mus rau tom qhov chaw lub txaj ntawd sab nraum zoov ntawd ua cas pom ib niag nyuam poj ntxoog nyob sab nraud pheej cev pa mus tshum tag zog rau hauv. Ces Kaim Dub txawm nthe tuj, twb twg ne, ntej los dab ne no ces nyuam poj ntxoog pom dheev ces nyuam poj ntxoog sawv tsees khiav taug ntsig liag na. Nkawd lub tsev liaj mas nkawd kuj ua rau tom ib nyuag ze rau tom plawv liaj zog thiab ces poj ntxoog kuj khiav taug ntsig liag ntawd tod ces Kaim txawm rho loo riam raws poj ntxoog na, Kaim li nrig thiab ces zoo caum ntau, caum ceev ceev caum ceev mus txog ntua tom ntug liaj, caum laib kiag tib riag rau nyuam poj ntxoog taub hau ua cas tawm txim liab vog xwb. Ua cas saib no tsis yog nyuam poj ntxoog ho yog tib lub nyuag pob zeb xwb. Xam qhov twg ntsiag to, tsis pom dab tsi li, cuag tuaj txiv zias xwb. Kaim Dub txawm tsis pom nyuam poj ntxoog lawm, Kaim Dub kuj rov qab los mus rau hauv tsev, tsev liaj. Ces los txog rau hauv, Cab Leej txawm nug tias Kaim mus sab nraud Kaim pom dab tsi xwb no ces Kaim kuj hais rau Cab Leej hais tias Kaim xyov pom ib niag dab tsi, Kaim muab caum ntaus khiav rau tod lawm. Kaim muab caum ntaus khiav rau tod, yuav tej zaum ntshai lawm tsis los lawm es kom Cab Leej rov qab mus dob nas es Kaim rov qab pw. Nyob rau lub sij hawm ntawd Kaim rov qab mus pw ua cas nyuam qhuav pw kiag tib pliag xwb ua cas rov qab tshum tshum lawm thiab ntag. Kaim saib zoj tsis tau, Kaim rov qab sawv tom no kom Cab Leej rov qab mus pw thiab ntag. Thaum twg tshum tshum ces kom Cab Leej rov qab co tes rau Kaim, Kaim rov qab tawm mus caum ntaus dua. Cab Leej nyuam qhuav los pw kiag xwb ib ob nas this xwb tseem rov qab tshum dua lawm. Cab Leej co tes rau Kaim, Kaim rov qab maj mam nyas tawm mus rau sab nraud. Kaim nyas tawm mus no nyuam poj ntxoog tseem nyob qhov qub thiab tseem tshum pa tas zog rau hauv thiab, thiab ntawd ces Kaim tsis qw na. Kaim maj mam nyas pais ntawm nyuam poj ntxoog nraub qaum ces Kaim pais txog ces Kaim tib riag rau nyuam poj ntxoog taub hau na has, ua cas nrov nreeb riam tawm txim liab vog xwb. Uas yog saib tib lub pob zeb dua xwb thiab riam phij tag li. Xam qhov twg yeej tsis pom dab tsi li. Xyov nyuam poj ntxoog twg khiav nyuam poj ntxoog tus twg lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces Kaim thiab Cab Leej nkawd ces yeej tsis tau zoo pw li na. Pw kiag xwb ces nyuam poj ntxoog yeej los hem, pw kiag xwb ces nyuam poj ntxoog yeej zoo nkaus, poj ntxoog yeej los tshum pas los hem li xwb ntag. Ces hmo ntawd ces nkawd yeej tsis tau ntug dab ntub li. Nyob rau tag kis ces nkawd kuj tsis kam pw ne, nkawd kuj los tsev lawm xwb, nruab hnub mam mus ua, hmo ntuj ces los tsev lawm xwb. Ces qhov no, ces zaj no ces nws tsuas los xaus li no lawm xwb na. Ces tshuav ib zaj nyob rau tom ntej, zaj tom ntej mas yog tsov tom Kaim Dub na. Zaj tom ntej no ces muaj sij hawm no ces mam los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua. Txawm tias piav tau qhov twg tsis zoo los thov sawv daws zam txim thiab.